ne paperin alkuisi olemassa. Kool võib alata, kui on võimalus oma eluga midagi suurt ette võtta. Niipidi oleks pidanud see pealkiri ehk seal olema, et selle paranduse võib sinna saata õhtulehele küll. Kuidas sa muidu õpid, kui midagi tehes? Mida suuremat seda... Suuremat asja õpid ju. Meelega ei hakanud ütlema parematega. Kas need õied on siin õiged, aga... Siin ees võiks käia ennast ristimas küll. Siis tuleb ennast jälle sutsu kokku võtta, sest...